Programa Governu dasia ba tinan lima transforma klaru no di'ak atu asegura povu iha situasaun kalamidade ka dezastre naturais. Informasaun ne'e hato'o husi Vise-Ministru Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál, Adérito Hugo, iha Parlamentu Tersa ne'e. Nia dehan Governu dasia komprometidu dezde simu pose atu hala'o knaar no transforma vizaun polítika ba tinan lima sei elabora hotu iha programa Governu dasia nian ne'ebé sei submete mai iha Parlamentu iha tempu badak. Nia mós informa, mezmu governu konsentra hela ba dezeña vizaun polítika transforma ba programa governu, liuhusi Ministériu Interiór servisu ho Autoridade Protesaun Sivíl, Ministériu Solidariedade Sosiál koordena ho Autoridade Protesaun Sivíl iha munisípiu, no envolvimentu husi autoridade lokál sira, halo intervensaun imediata ho liña ministeriál nasionál. Tuir ajenda programa Governu dasia no orsamentu retifikativu, Tersa ne'e atu submete ba Parlamentu iha oras tuku 5 lorokraik. Maibé ajenda ne'e sei adia fali ba kuarta semana ne'e foin submete ba Parlamentu, bainhira remata reuniaun Konsellu Ministru. Guilhermina Franco, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe